Тамыр каналы Атайсал форумы менән бергә бына инде нисәнче тапкыр республикабыз буйлап сәяхәт итә. Һәр районда безне яшь журналистлар нык итеп көтеп алалар. Осталык дәресләре, интенсив тренингтар — булар барыһы ла мәктәп телестудиялары өчен бик кәрәк. Форум барышында төрле секциялар эшләп торды. Мәсәлән, өлкәннәр бизнес турында уен уйнаһалар, яшьтәр республика киләсәге турында һүз алып барды. Хатта Мәскәү менән тура бәйләнешкә сыкты. Студент Хәйдәр Вәлиевте таныганһығыҙҙыр. Ул тамыр йондоҙо, бәләкәйҙән үк тамыр йыр ансамблендә шөғөлләнде. Саҡмағош егете. Сарала йәш армеецтар барыһына ла ярҙам итеп торҙолар. Без кешеләрне ҡаршы алдык һәм движение первых секциянан ҡатнаштык. Атайсал бу минем туған йыр, мында минем туған бөтен әниләр, әтиләр, нәнәйләр, бөтен туганнар минем туған, и мында миңа рәхәт. Һыуыҡ көндәргә ҡарамаҫтан, Саҡмағош районында үткән форумға күп халыҡ йыйылды. Форум юғары кимәлдә уҙҙы. Афарин Саҡмағоштар. Гөлгөнә Баһаудинова, Азамат Даянов, Тау-Тау хәбәр өсөн.